Azul fell-awen, ad nexdem une chanson n Slimane Azem, anda i s-yeqqar ddunit-agi tetteddu, teddewwir am teḥbult n weɣrum, voilà. Le mode d lmezmum. Mačči en diapason i yella, bien sûr. Iṣubb-as-id un demi-ton ɣef le diapason. Akka, win yebɣan ad t-id-yetbeɛ, ad s-d-iṣubb, nekk ad tt-id-xedmeɣ s umundur kan, la gamme nniḍen, ad tt-id-xedmeɣ au do, la gamme de do. Ma d win yebɣan ad t-id-yetbeɛ, ad s-d-iṣubb un demi-ton, ad tt-iqṣer la gamme de ré, voilà. Ad tt-id-xedmeɣ s umundur weḥd-s kan. Talwit, ah. Wiyak ad nefhem acku mkul lḥaǧa wer tettdum. Lḥayat tettɛedda am aḍu, kul lweqt ittbeddil lqum. Ddunit-agi tetteddu tdewwir am teḥbult n weɣrum. Xedmeɣ-tt-id akkagi, wama tettɣaway akka ciṭuḥ, ha? Xedmeɣ-tt-id akka s yeɛqi, wakken ad tt-id-tfehmem. Weḥḥed deg ibedden meqqer ɣer medden yakk mechur yisem-is. Anda yedda yettucawer, mkul ḥaǧa tɛedda afus-is. Mi yeɣli menwala t-yenker, ad ɛebden wayeḍ deg umkan-is. Wiyak ad nefhem acku mkul lḥaǧa ur tettdum. Voilà, tanemmirt, ar tikkelt nniḍen.